A taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. A taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t. Azul fell-awen, azul fell-awent. Ddurt tɛedda, tuɣal-d ddurt nniḍen. Dɣa di tedwilt Iqbayliyen, dima nettaɛraḍ ad d-nawi amaynut. S ccbaḥa n wass-a n tqendurt n teqbaylit, ad nebdu tadwilt, d ayen i d-irennun azgen tameqqrant i tmetti n teqbaylit. Ad yernu daɣen s zzyada, ama ad teqqim ɣer yides n urgaz s ubernus amellal. D ayagi i yeǧǧan dɣa i wakken-nni ad xedmeɣ kra unadi. Ad s-iniɣ ahat dagi di lɣerba llant akka kra n tulawin ṭṭfent di leɛwayed. Ayagi d leksiwa neɣ taqendurt n Leqbayel, yal amḍiq amek i s-isemma. Dɣa ufiɣ ass-agi-nni yiwet n tulawin, gar n tulawin aṭas n teqbayliyin i d-yusan ɣer dagi lɣerba, teṭṭef di leɛwayed, di lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel, ayagi d Samya. Azul fell-am a Samya. Azul, tanemmirt imi d-tɛerḍem ar tedwilt-agi-nwen. Akken i teẓriḍ kemmi telsiḍ taqendurt n Leqbayel, nekk daɣen-nni d ayen i d-yernan ccbaḥa i umḍiq-agi. Ay aḍra kemmini, meslay-d ansi d-tusiḍ, akken i d-tenniḍ di tazwara, d yelli-s n Tizi Wezzu. D yelli-s n Tizi Wezzu, luleɣ deg Tizi Wezzu, imawlan-iw daɣen dinna. Meɛna laṣel-nneɣ, lejdud-iw ruḥen-d deg Uẓeffun. Donc nimɣur-d akka deg Tizi Wezzu. Xas akken, kra s-inin d yelli-s n temdint, ur tessin ara d acu-tt tqendurt, ur tettḥewwis ara d acu-tt, meɛna nekkini sɛiɣ la curiosité, amek i qqaren s trumit, ḥemmleɣ ad ẓreɣ amek i ttɛacen akk deg imukan nniḍen. Ayagi, donc, ttḥewwiseɣ amek ad ẓreɣ akk, ad issineɣ amek i llebsa-nsen, amek. S lǧiha nniḍen daɣen, lḥaǧa-yagi n ufus, ḥemmleɣ-tt seg wasmi lliɣ mecṭuḥa. Donc, xas akken qqareɣ, xas akken ruḥeɣ ɣer l'université, meɛna d ayen ḥemmleɣ, d ayen jamais yexḍa-yi, lkettan. Seg ufus n tsegnit. Dɣa Massa Samya, ẓriɣ d akken aṭas ayagi i d-tusiḍ ɣer dagi, ɣer Montréal. Txedmeḍ daɣen deg uḥric nniḍen, ayagi n ttṛebga n yigerdan. Sin akkin daɣen txedmeḍ deg uḥric-agi n lexyaḍa. Ay aḍra, iwacu i truḥeḍ ɣer uḥric n ttṛebga, ɣas akken tesɛiḍ ayen i yetteddun deg idammen-im, ayagi n lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel, neɣ leksiwa akken i s-qqaren deg kra imukan? Nruḥ-d acḥal aya tura, waḥed n 16 n sna, wwiɣ-d arraw-iw d imecṭaḥ. Asmi d-newweḍ kan, ttḥewwiseɣ ad xedmeɣ am nekk am medden ukelli. Nettruḥu les agences-nni ukelli, unadi uxeddim ukel. Nniɣ-as nekkini, xas akken ɣriɣ di tesdawit, meɛna bɣiɣ ad xedmeɣ ayen ḥemmleɣ si zik, ḥemmleɣ lexyaḍa. Bɣiɣ ad xedmeɣ styliste, modéliste. Meɛna sweɛren-iyi asmi s temsalt, nnan-iyi-d akken mačči d abrid ad kem-yawin anda rrbeḥ, lxedma, voilà, sweɛren-iyi tamsalt. Teǧǧiḍ-tt rrif ahat? Ǧǧiɣ-tt rrif, ǧǧiɣ-tt rrif. Ak dderya-w mecṭuḥit, argaz yuɣal leqraya, akken ad iruḥ ad isɣer ula d netta. Ilaq ad xedmeɣ. Ak f ayagi xtareɣ la petite enfance-agi, la petite enfance, xedmeɣ éducatrice. Ar ass-a mazal-ikem txeddmeḍ? Ar ass-a, meɛna xas akken lexyaḍa-nni leɛmer i tt-ǧǧiɣ. Leɛmer i tt-ǧǧiɣ, ur tt-ǧǧiɣ ara. Ttḥewwiseɣ akk amek ara xedmeɣ leḥwayeǧ-agi n uxxam, uɣeɣ tamacint, xas akken ulac les moyens, mazal akken i d-nelḥaq ukli, uɣeɣ tamacint, ttḥewwiseɣ akk toujours amek ara xedmeɣ. Donc, seg umezwaru, seg wasmi d-leḥqeɣ, nekki lexyaḍa-agi, leɛmer i tt-ǧǧiɣ. Dɣa leḥmala n lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel neɣ leksiwa i kem-iǧǧan ɣas akken ɣlayet tamacint n lexyaḍa, d ayen i yeɣlayen di tazwara ma d-taseḍ, ulac aṭas n yedrimen, ad tettɛiceḍ s wayen i d-tewwiḍ, d acu ilaq ad trajuḍ ad d-tafeḍ axeddim. Dɣa iwacu i tferneḍ taqendurt neɣ leksiwa? Leksiwa. Iwacu? Deg umezwaru, ur skiddibeɣ ara, ur tt-xdimeɣ ara, ur xdimeɣ ara taqendurt. Xedmeɣ akk ayen nniḍen, xedmeɣ, bon, dagi llebsa teshel ad tt-id-taɣeḍ. Donc, acu xeddmeɣ aṭas, xeddmeɣ lḥaǧa n uxxam, akka ma ḥwaǧeɣ rideau, ma ḥwaǧeɣ même wid ssneɣ, ma ṭelben akkagi xeddmeɣ-asen-d leḥwayeǧ-agi. Ma taqendurt ur tt-xdimeɣ ara. Ayɣer? Ayɣer? Xaṭer qqareɣ-as d ayen iweɛren i lxedma, yerna yemma d taxeggaḍt. Mi ḥwaǧeɣ taqendurt ad tt-id-ceggeɛ. Donc am akken ttekleɣ ɣef yemma, ttekleɣ. Ɣas akken tzemreḍ ad txedmeḍ. Ih, ttekleɣ, ttekleɣ taqendurt d yemma i tt-ixedmen, yerna ḥemmleɣ lmaɛezza-inu ma lseɣ taqendurt ay txiḍ yemma. Tagi d-lsiɣ déjà d nettat i tt-ixedmen. Ay, am iḥrez imawlan-iw. Donc, deg umezwaru, ur ruḥeɣ ara dagi directement taqendurt n Leqbayel. Ilḥa zzman, walaɣ akken yemma tebda tɛeggu cwiya. Xas akken mazal-tt merra merra akka txiḍ akka ciṭuḥ, meɛna teɛya. Nniɣ-as ilaq lḥirfa-agi n yemma ur ilaq ara ad truḥ. Ilaq ad tt-id-rreɣ. Fayanni i d-xedmeɣ taqendurt n Leqbayel. U yerna walaɣ daɣen dagi yebɛed bac ad truḥeḍ ɣer tmurt. Yebɛed. Ad tt-id-tceggeɛ daɣen-nni, ad tt-id-tceggeɛ. Imi ad tebɣuɣ akkenni, ad tebɣuɣ imir imir, ilaq-iyi taqendurt-nni, ilaq ad ḥewseɣ amek ad tt-id-xedmeɣ. Akka-agi i d-bdiɣ ad tt-id-xedmeɣ. Yeḍra setti-m neɣ wigaḍ nniḍen di twacult xedmen lexyaḍa neɣ yemma-m kan? Yemma, xalti, mi ṭṭaqa d yemma. Yemma, zemreɣ ad m-d-iniɣ ḥyat-is akk tesɛedda-tt d lexyaḍa. Texdem kter n lazem, tɛawen atmaten-iw, tɛawen baba, tesmeɣra-neɣ-tt lexyaḍa-agi. D ayen, tefka-yas akk azal, tefka-yas akk ddunit-is i lexyaḍa. Ar tura mazal-tt, mazal-tt thedder ala ɣef wayagi. Ma nessiwel akka deg tilifun, ad nqeṣṣer, acu neɣ nettqeṣṣir, nettqeṣṣir ḥaca ɣef tqendyar, ɣef lkettanat, acu d-yeffɣen, acu d-yennulfan. Dɣa ass-agi-nni taqendurt n Leqbayel, akken i qqaren, neɣ leksiwa d tin i yewwin abrid nniḍen, akken i neqqar amaynut, neɣ la modernité n leksiwa. D ayagi-nni, d acu i bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ay aḍra taqendurt n Leqbayel d tin i yeṭṭfen amḍiq-is di tmetti-nneɣ. D ṣṣeḥ, d tin yeṭṭfen amkan-is. Neɣ truḥ, ur tt-nettu. Kra n lewqat truḥ akken, am akken truḥ tettwattu. Xaṭer tura taqendurt d llebsa. Tid n zik, d ayen i ufant ad lsent, d taqendurt-nni, ttlusunt-tt ama i lxedma, ama ruḥent ar lexla d tinna, ar tala d tinna, ma ruḥent ar tmeɣra d tinna, donc d tinna i d llebsa-nsent. Umbeɛd tilawin, tiḥdayin, tilmeẓyin, ffɣent ad ɣrent, umbeɛd xeddment. Ccɣel ufant ddunit nniḍen, ufant-d llebsa nniḍen. Lḥant umbeɛd akk d lweqt-nsent. Taqendurt-nni teqqim-asent am akken i wexxam, i tmeɣra, tmeɣra ttruḥunt yes, mazal ttɛezzizet, ur truḥ ara complètement, meɛna tenqes akken ciṭuḥ. Acu taggara-agi, cwiya cwiya, tettnewwiɛ tqendurt. Tettaẓ simmal, rnunt-as udem nniḍen, voilà, icebḥen, udem xfifen. Donc, voilà, tufa-d taqendurt. Tura tilemẓit tettaf-d taqendurt i tt-itteɛǧaben. Donc, tebda ad teslusu, tebda ad tt-teṭṭalab, donc tuɣal-d. Zemreɣ ad m-d-iniɣ tuɣal-d s waṭas, leqseḥ, tuɣal-d, bɣant-tt ukk telmeẓyin, bɣant ad tt-lsent mliḥ mliḥ, mačči. Ay yeḍra, teṭṭef amḍiq-is daɣenni tameṭṭut taqbaylit ama tezweǧ, nettaf d akkenni ttefran aṭas n tqedyar n imḍiqen imxalafen di tmurt. Ay yeḍra taqendurt-agi d tin i yeṭṭfen amḍiq. Tameṭṭut ama tezweǧ di tmurt n Leqbayel, ay yeḍra tezmer ur tettlusu ara la robe tacebḥant neɣ la robe blanche, ad tles taqendurt n Leqbayel d acu d tamellalt. D ṣṣeḥ, zemreɣ ad m-d-iniɣ balak zik d tinna kan i ttlusunt, meɛna tura, akken ad tt-ttxiḍiɣ, ttruḥunt-d ɣur-i telmeẓyin ara izewǧen, xaḍent-d tiqendyar swayes i zewǧent. Ddant d tislatin s tqendurt-nni. Donc, d ayen i icebḥen, d ayen i yelhan, terra-yas-d azal-is. Dɣa, Massa Samiya, ẓriɣ d akken i txedmeḍ yiwen usarag neɣ une conférence ɣef wayen i yeɛnan taqendurt taqbaylit, imi nettat daɣen nettat i yesɛan amezruy meqqren, lqayen, d acu ulaḥedd akka aṭas unadi ɣef wayagi. D ṣṣeḥ, ma akken i ruḥeɣ ad xedmeɣ la conférence-nni neɣ anezray, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ad qelbeɣ ɣef l'histoire-ines, amek i tettlusu, isallen ukli, ur d-ufiɣ ara, Yeɛni aṭas. U zemreɣ ad m-d-iniɣ ttafeɣ-d akken yiwen le texte, d win akka i d-yettuɣalen, à chaque fois ad truḥeḍ, même deg l'internet, neɣ ad tettqellibeḍ, d win akka i d-yettuɣalen. Ma d lebɣi, c'est-à-dire ilaq ad s-nefk lqima, mačči kan i llebsa. D ccbaḥ i llebsa, meɛna ilaq ad nẓer amezruy-ines d acu-t. Akk l'histoire-ines d acu-tt, amek i telsa tmeṭṭut tamezwarut, ayɣer i tt-telsa armi d ass-agi. Ay aḍra, ayɣer i telsa taqendurt iḍelli d wass-a d tin yemxalafen? Ay aḍra, amek i tettwaliḍ kemmini, neɣ amek i tufiḍ deg unadi txedmeḍ? Amek i tt-ufiɣ? Ba, taqendurt am llebsa nniḍen akk d tuṣṣra. Donc taqendurt n zik maḍi telsa-tt tmeṭṭut, f lmend, s usemmiḍ, ad terr f uzɣal, ad teṣṣer. Donc, amek tella tqendurt n zik, n zik, n zik maḍi, lejdud-nneɣ, taqendurt kan akken n taḍuṭ, d timserreḥt, ur zemreɣ ad d-iniɣ ur txaḍ akk lli. D tahrawant mliḥ, tehri-nni ur tesɛi ara ifassen, xaṭer taqendurt-nni, tehri-nni i yettṣerren ifassen-is. Umbeɛd ternu-yas-d axellal sufella, axellal n taḍuṭ, win i s-yettarran daɣen ɣef usemmiḍ. Tettaṭṭaf-iten s ifzimen, mačči ifzimen, s qqaren, ibrac. Ibrac, ad ten-teṭṭef, meɛna ad teg asaru. Ad ten-teṭṭef s usaru. Donc, tinna d taqendurt i d-ufan n zik. U d akken i d-ufiɣ nekkini, nnan-d akken balak d Iṛumiyen, mrabḍen Iṛumiyen i yesḥefḍen i teqbayliyin ad xiḍent taqendurt. Xaṭer ufant d akken ur teṣṣir ara mliḥ. Ma taqendurt-nni ur teṣṣir ara tmeṭṭut, safi, mlan-asen amek ad xedmen taqendurt. D syin i tebda xaḍent-tt-id. Meɛna, zemreɣ ad d-iniɣ d timserreḥt kan akka, tesɛa lebḍan, ifassen diɣ, c'est ça, ifassen iɣezzfanen, ad tt-tebges, attan d taqendurt, d timserreḥt, telsa-tt, ad texdem yes, d tinna. Acu daɣen tiqbayliyin-nneɣ ḥercent mliḥ. Ḥercent, axaṭer ur tt-ǧǧint ara akkenni. Kemmlent. Simmal ttaẓ zzman, rnut-as ccbaḥa, rnut-as leṣnaf, xedment-tt mkul tamnaḍt texdem-d ṣṣenf i tt-iwulmen. Xedment taqendurt i tt-iwulmen daɣen i lxedma. Ad tili tiwzil ciṭuḥ, mačči mliḥ mliḥ, mi akken ad tezmer ad teqdec yes, d timserreḥt kan, u ad tili xfifet. Tin daɣen i teslit neɣ i tmeɣra, ad tt-tnewweɛ, ad teččar d leḥwaci, ad ticbiḥ akken mliḥ mliḥ. Akkagi. Nekk daɣen ẓriɣ kra n tudrin ar tura mazal, ẓriɣ ama di Bgayet neɣ di Tizi Wezzu, cfiɣ akka nekkini, neqreb akka ɣer wasif Lḥemmam, llant akka tulawin ar ass-a akken yebɣu yili, lsant akka lqecc, rnunt-as lfuḍa sufella. Neɣ ad lsent akka taqendurt leksiwa, tesɛa tisfifin, ama d tasfift tazeggaɣt, neɣ taberkant, neɣ tawraɣt, ad ffɣent, ad ruḥent ad agment, neɣ ad leqḍent azemmur. D ayen i d-yesbanen daɣen leɛwayed-nneɣ, neɣ tuṣṣra n tmeṭṭut taqbaylit. Amek i tt-id-tenniḍ? Tekfiḍ-tt-id s tuṣṣra. Lfuḍa-agi telsa-tt, axaṭer teṣṣer taqendurt-nni. Tezmer ad tili tqendurt-nni rqiqet, daɣen tezmer daɣen ad tettlusu-tt bac ad tḥader taqendurt-nni-ines, surtout ma yella tmeɣra, taqendurt n leḥrir, lfuḍa-nni ad teṣṣer, ad teṣṣer f ammus, ad teṣṣer f tɣersi. Donc, c'est ça, lfuḍa tetteṣṣer taqendurt. Ma bɣiɣ kan ad gezmeɣ awal, amek ad d-iniɣ, deg llebsa, Leqbayel-agi-nneɣ sɛan un code. Ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ s teqbaylit. Ih, lfuḍa-nni, mkul ma telsa-tt tlemẓit, neɣ tmeṭṭut, neɣ tmeṭṭut yesɛan arraw-is, yettbin. Ma telsa-tt tlemẓit, ad tebges, ad teccid deg dis. Ma yella d tin izewǧen, ad terged tlemmast. Tameṭṭut yurwen, waqila deg tlemmast. Waqila deg tlemmast. Tameṭṭut yurwen ad tṣubb akken ciṭuḥ, ad tṣubb cwiya, c'est-à-dire am akken, d ayen i d-ufiɣ. Daɣen steqsayeɣ lɣaci, d ayen i d-nnan. Steqsayeɣ kul taḥbibin-iw akka i ssneɣ, kul amek i tt-ttlusun deg tmurt-nsen, amek, d ayen i d iyi-d-nnan. Donc, ula d nekkini, lliɣ ur t-ssineɣ ara, uɣaleɣ ḥefḍeɣ. Dɣa uqbel kan ad nẓer yiwen n VTR, dɣa teldiḍ tiwwura n uxxam-im, nruḥ-d i wakken ad kem-nẓer amek i txeddmeḍ leksiwat-agi-ni. Ma tefren neɣ ad tferneḍ kemm ini neɣ la couleur, ay aḍra d ayen, ad teẓreḍ lexla neɣ iṭij, ad naf awraɣ, ad naf azeggaɣ, ad naf aberkan, azegzaw, ay aḍra amek i d-yettili ufran-agi-ni? Tura ma xaḍeɣ taqendurt-iw, albaɛḍ yebɣa-tt. Labud ad tt-xedmeɣ amek i tt-yebɣa. Tin ad d-truḥ, ad d-tini bɣiɣ tazegzawt, bɣiɣ tazeggaɣt, bɣiɣ. Ad ɣef tisfift. Tasfift i sexdamen. Lkettan neɣ tasfift, ma nwali tasfift, yeqseḥ deg-s uzegzaw, awraɣ, aberkan. Nessektar aṭas, aṭas azeggaɣ d uwraɣ. Cbiḍ drapeau akken awraɣ d iṭij, ur ẓriɣ am d-iniɣ, zemreɣ exactement am d-iniɣ, win ad d-ifernen mliḥ ɣef tqendurt. Ad teṭṭfeḍ taqendurt, ṭṭaq akk tqendyar akk tesɛa tazeggaɣt, antin telsa tazeggaɣt, tin telsa akk tesɛa azeggaɣ, awraɣ, d ayen i d-yettuɣalen s waṭas. Meɛna ttarrant akk lelwan nniḍen. Lelwan am akken n tudrin, idurar-nneɣ, ččuren d lenwar, ččuren, donc d ayen i d-ttarrant. Tanemmirt a Samiya, dɣa uqbel kan ad d-tmeslayeḍ ɣef wamek i txeddmeḍ akka tiqendyar deg uxxam, ad nsel tura i yiwen n VTR, nniɣ-d Samiya, nettat teldi-yaɣ-d akka tawwurt n uxxam-is, i wakken-nni ad nẓer amek i txeddem tiqendyar-agi-nni, neɣ tettxiḍ s umata, ɣas akkenni ur tesɛi ara akka amḍiq beddemma, d acu s ttawilat imecṭaḥ tessaweḍ ad d-ssufuɣen ifassen-is tiqendyar i icebḥen, i yesɛan azal i tmeṭṭut taqbaylit. S lferḥ ameqqran i d-nusa axxam-im, tɛerḍeḍ-d axxam-im, tanemmirt meqqren. D acu i yessefraḥ daɣen-nni, imi i d-nufa lbaraka deg uxxam-agi, ayagi, yemma Louisa, tusiḍ di tmurt, tusiḍ ad teqqimeḍ ar yelli-m, d ayen yessefraḥen, amek akken i ẓriɣ yemma, ɣas akken yemma ur d-tusi ara, tugi ad d-tas. Ula kennemti am yessi. Aqṭa d taḥbibin n yelli, am yessi. Akken ɛziz fell-i yelli-agi, ɛziz-it ula d kennemti. Tanemmirt. Merḥba yes-kent, lɛeslama-nkent. Merḥba yes-wen. Ula akken i ferḥeɣ mi kent-id-ufiɣ akk dagi. Yerna txedmemt-iyi la surprise, truḥemt-d. Akka. Neččur-am-d axxam, maɛlic. D lferḥ ameqqran. Allah ibarek. Ncallah ad yili kullec akkagi. Akka. Dɣa akken i d-nenna, ɣas akken nettidir di lɣerba, ur nettemlil ara akkagi tulawin tiqbayliyin, des fois akkagi nesriḍ ccɣel, dderya, axeddim. Ad tferḥeḍ mi ara di lɣerba, tufiḍ taqbaylit am kečč. Akka. Ad temmeslayeḍ ayen i yessefraḥen, ayen i yesseqraḥen. Ad tekkseḍ f wul-ik, ad tekkseḍ f lxaṭer-ik. Akka. Ur ttxiq ara. Imi d-kecmeɣ tikkelt tamenzut, d acu lwelha i yeṭṭfen taksiwt-nni i telsiḍ akkenni? D aya tecbeḥ. Teɛǧeb-ik? Tzad, tzad. D lxedma ufus-im. Lxedma ufus-im. Dɣa Samia akka i d-tenna, tenna-yi-d d yemma i d-yefkan lwelha i wakken-nni ad ssawḍeɣ ass-agi-nni ad d-ssufeɣ s tfettusin-is akkagi, ɣas akken ad d-teffeɣ deg lxedma, teɛya, d acu ur tettu ara. Tugi ad truḥ lmiti-inu, tugi. Tenna-k ilaq ad teqqim. Akka. Nekk ferḥeɣ yes. Ɣas a Samia s-iniɣ, asmi tella d tilemẓit Samia ass-agi-nni, d acu asmi tella d tilemẓit, tilemẓit, amek i tettwaliḍ, amek i tettruḥu, amek i tewwi lwelha lexyaḍa? Meẓẓiyet ur tesɛi ara timital, di kullec. Di ccɣel-is, di leqraya-s, deg wamek i yettɛawan deg uxxam. Akka. Tettɛawan-iyi, rebbaɣ atmaten-is ineggura irkul. Deg wasmi d-lul, armi d asmi meqqrit, Samiya leɛmer tettas ur d-thegga ara la tisane Ḥasan akked Lḥusin. Akka. Uqbel kan, Samiya, ma d-nemmeslay ɣef teksiwin, ɣef tqendurt akkagini i txeddmeḍ s ufus-im, dɣa yemma-m daɣen tɛawen-ikem aṭas i wakken ad d-tessawḍeḍ ayen i txeddmeḍ ass-agini. Ma nemmeslay-d ɣef lɣerba, tferṣeɣ tagnit, ẓriɣ d akkenni kra n wussan kan i m-d-iqqimen i wakken ad tuɣaleḍ ɣer tmurt, ilaq ad truḥeḍ ɣer tmurt daɣen, tesɛiḍ iḥbiben dinna, teǧǧiḍ axxam-im, teǧǧiḍ lqaɛa-inem. Ay aḍra, amek i telliḍ imi i m-d-tenna Samiya nekk ad ruḥeɣ ɣer lɣerba? Ay aḍra, d ayen i yecban d taqeṭṭiṭ i d-kksen deg lǧessa-inem. Semmeḥ-iyi kan mi m-d-nniɣ akka. Maɛlic. D acu, ass-agi-nni tessawḍeḍ-tt-id, Allah ibarek, terbeḥ, tferḥeḍ. Ass-a ferḥeɣ. Ass-agi tt-id-ufiɣ akka, a lxir-iw. Akka. D ayen i yelhan, d ayen i yelhan. I kemmi a Samiya, imi teẓriḍ yemma-m tusa-d? D lferḥ ameqqran. Mačči am zik, tura yella ttawilat usiweḍ, ad truḥ ass-a, ma tṣebreḍ ass-a, s-ini yemma bɣiɣ ad kem-ẓreɣ, ad d-tas ad teṭṭef akka. Ma bɣiɣ ad nettqeṣṣir kul ass tura. Nettemsawal, mais mačči kif kif ma yella akken ɣur-k i tella, tettwaliḍ, ad d-telhuḍ yid-s cwiya daɣen. Akka s-terreḍ, zik asmi nella d imecṭaḥ, nettat i d-ilehhun yid-neɣ, ma nettaf tura ad nexdem leḥqel-nneɣ daɣen. Ad d-nelhu s imawlan-nneɣ. D acu, ass-agi, Allah ibarek, tlata n warrac-is, Allah ibarek, ɣran, ffɣen, ssnen. Lḥemdullah. Ya Ṛebbi, lḥemdullah, ɣran, gerrzen. Ttṛebbi-ten ttṛebga n iḥubb Ṛebbi. Akka. Yernu ttedduɣ ttweṣṣaɣ, qqareɣ-as ṛebbimt arraw-nkent, amek tettṛebbimt kunwi d weltma-twen. Ɣas deg lɣerba i nettili daɣen, ur ilaq ara ad nettu leɛwayed-nneɣ, dima aql-aneɣ deg lɣerba, nettmeslay akken i ttmeslayen tafransist, d acu deg uxxam nettmeslay dderya-nneɣ taqbaylit, akken i d-nniɣ, ur ilaq ara yiwen ad yettu tanaṣlt-is. Cwiya taqbaylit warraw-nsen, warraw-nneɣ irkelli, tikwal nettaf ur tettun ara. Ur tettun ara. Tanaṣlit. Akka. Dɣa a Samiya, ma nuɣal-d tura ɣef leksiwat-agi-nni, neẓra d akken ur tesɛiḍ ara amḍiq beddemma i wakken ad txedmeḍ d axxam-im, d amḍiq anda tulawin i d-yusan ass-agi-nni, dɣa d tulawin i m-d-isawlen, nnan-am-d atan ad d-nas i wakken ad nẓer leksiwat, ad nefren leksiwat, dagi di Montréal ad tilint lmezmat, llant tmeɣriwin akkagi, llant daɣen i ttemlilent tulawin wagar-asent, ḥemmlent ad lsent akka tiqendyar. Yeḍra nezmer akkagi ad nẓer amḍiq anda i tettxiḍeḍ, ɣas akken i s ttawilat timecṭaḥ, d acu, tifettusin-im ma zemreɣ ar taggara ssufuɣent-d tiqendyar teqbayliyin akkagi-nni igerrzen, i imelḥen, u d tidak i yesɛan azal meqqren dɣa di tmetti-nneɣ. Lḥu-d, ad am-d-mleɣ anda xeddmeɣ. Xeddmeɣ deg uxxam-iw, mačči d dagi kan i. Tanemmirt. Iyya, nruḥ ad nẓer ihi. Ad nali usawen, ad twalimt tiqendyar i iwejden. Akka, ad nali. Ɛeddimt-d. Ɛeddimt. Akken nettwali aṭas n tulawin dagi-nni, yal yiwet d acu i leksiwa i tesɛa, s llun yelhan daɣen-nni. Nekki xedmeɣ anadi akka weḥd-i uqbel ma d-nemmeslay akkagi ɣef umezruy n tqendurt n Leqbayel. Aṭas, ulaḥedd akka aṭas wigad i yuran ɣef tqendurt-agi-nni, ɣas amezruy-is d win i yelqayen, u taqendurt neɣ n teqbaylit akkagi, d tin, neɣ taksiwt akken i d-tenniḍ, Taseɛdit, d tin i yesɛan akka agerruj ɣlayen di tmetti n tmeṭṭut taqbaylit. D acu kan ẓriɣ, d acu i d-ifkan lwelha, d taqendurt-agi i telsa Massa Taseɛdit, d taqendurt i yecban tiqendyar i ttlusunt tulawin ticawiyin ass-agi-nni. D acu i tettwaliḍ? Tagi, taqendurt-agi, mi tt-xedmeɣ, xemmeɣ ar tagellidt Kahina. Ccɣel metleɣ-tt-id am tqendurt tamezwarut. Akka i tt-ttxeyleɣ, xedmeɣ-tt-id akken. Ad twaliḍ ur serriɣ, ur tt-zewwqeɣ aṭas, ur xedmeɣ-tt akken d timserreḥt kan. Amek i tt-ttxeyleɣ, nekkini i tt-xedmeɣ. Donc, ḥseb am akken d taqendurt tamezwarut. Dɣa taksiwt-agi, akken i ɣ-tin yettemcabin ar lexyaḍa-yagi, mazal di tmurt-inna n Sedduq, mazal-itent ttxiḍent akkagi, qqarent-as adil, ddil, i s-qqarent. Timɣarin, tilawin, tura ula les jeunes filles ttlusunt akka am tigi. Seulement yettxiḍi kan s yiwen n lkettan akken yesɛan tijeǧǧigin timecṭuḥin, neɣ tineqqiḍin. Tanemmirt. I kemmi, d acu, amek i tettwaliḍ ɣef Nekkini asmi meẓẓiyeɣ maḍi maḍi, ufiɣ-d timɣarin ttlusunt taqendurt am tagi. Akka. Ttgent-asent lekmam-agi d ccac. Neqqar-as ccac, netta d la dentelle. La dentelle, mi qqaren zik ccac. Akka. Netteg-as-d ifassen n la dentelle. Anda nniḍen akk xeddment-tt ula s tḥayekt-nni ẓẓaden akkenni, s taḍuṭ. Akka. Ad ẓḍent snat tḥuyek. Yiwet ar zdat, yiwet ar deffir, ad tettwaṭṭfeḍ s ifzimen. Ad bekksent s wagus. Agus n leḥrir neɣ agus-nni azeggaɣ. N zik. D tagust akken ad ǧehdent, ad xedment lexla, ad xedment, semmiḍ ur tent-ineqq ara, yerna ad ǧehdent, amek ara xedment. Cfiɣ-d yemma-s n yemma akked yemma-s n baba lsant-tt. Akka. Ar as-t-id-cfiɣ. Iwa ḥeqqa, ar as-t-id-cfiɣ akka, meɛna ifzimen-nni n dagi lfeṭṭa ur tt-kksen ara. Axaṭer yiwen ad iruḥ si zdat, wayeḍ ar deffir, ad ttwaṭṭfen s ifzimen. S ifzimen i yettwaṭṭef. Yiwet ad iɛelleq akka ciṭ ar deffir, s tefsi, yiwet ad iɛelleq akka ciṭ ar zdat, imiren ad d-ɣlint kan akka alamma d afus-nni, d la dentelle, i lweqt-nni qqaren-as ccac, akmam n ccac. I sen-neqqar. Aya dɣa tura di taddart i tettidireḍ, mazal Nekkini taddart deg wadeg ttidireɣ aṭas, yeɛni ttruḥuɣ ɣer Larebɛa n At Yiraten. La, la, nekkini tamurt-iw d tamurt n Larebɛa n At Yiraten. Yiraten, akka. Mi d les robes akkagi irkelli, tiqendyar n Leqbayel, jamais ttwakksent. Toujours llant. Dɣa nekk ad m-d-iniɣ tidet kan, tin yeṭṭfen lwelha di tazwara, d tagini. Nniɣ-as d ayen ur nettwali ara s aṭas ass-agi. Ttwalimt ara s waṭas tagi, jamais. Nekkini cfiɣ-as-d berk ar yemma-s n yemma, yemma-s n baba. C'est tout. Yemma ur tt-telsi ara. Yemma tettlusu akka, tiqendyar-agi tigi. Mi tigi icawiyen, timɣarin-nni timeqqranin i k-d-yettlusun. Tidak n zik, n zik maḍi maḍi i k-d-yettlusun. D acu ma neẓra daɣen di tmetti-nneɣ, imi i nẓerr ass-agi-nni tameṭṭut taqbaylit tebda tettettu leɛwayed-is. Taqendurt-agi-nni ur tt-nettbin ara aṭas. Nekk cfiɣ zik, ma truḥ tmeṭṭut ad d-tagem, neɣ akka di tudrin, ad terfed abidun-is, ad ternu, ad texdem, ad tbegges lfuḍa-ines, neɣ akka? Ad tcudd lfuḍa, lfuḍa-nni, acu meqqar lfuḍa? D lḥerma. Lḥerma. Lfuḍa d lḥerma. Zik-nni, zik-nni, tameṭṭut, ma tesɛa lewsan-is, tesɛa amɣar-is deg uxxam, d lɛib ad d-teffeɣ akkagi mebla lfuḍa. Ilaq ad texdem. Ilaq ad tcudd lfuḍa. I yebɣun telsi-tt lfuḍa-nni ad tt-id-ternu, axaṭer qqaren-as d lḥerma. Tameṭṭut-nni ilaq ad teg lḥerma i uxxam-is. Tura netteg-itt d ccbaḥa. D ccbaḥa. Tura d ccbaḥa, mi lweqt-nni qqaren-as lfuḍa d lḥerma. Tuṣṣra. Tuṣṣra, i d tinna, tinna, tuṣṣra-nni. Tuṣṣra-nni tettwaṣṣer. Nenna-d akka taqendurt neɣ leksiwa d tuṣṣra i tmeṭṭut taqbaylit. Yeɛteb daɣen-nni i wakken ad tessufɣeḍ taqendurt. Ttwaliɣ d akken i tessexdameḍ aṭas n leṣnaf akkagini, ama d tisfifin dɣa. Yeḍra d tisfifin i tettawiḍ di tmurt, neɣ d tisfifin i yellan dagini, neɣ tettafeḍ akka kra n wuguren bac ad d-tafeḍ tiktiwin-agi s umata? Lkettan-agi tettwaliḍ akka, ṭṭaqa si tmurt i ten-id-ttceggiɛen. Tura yella ttawil, nṣewwer akka lḥaǧa-s, nceggeɛ, win i d-yusan ad d-yawi, ama d tisfifin-agi, ama d lefwaḍi, ama kra lkettanat kan i ttawiɣ, am ṣṣnaf-agi n leḥrir, ttaɣeɣ-ten-id dagi, ma d wigi kulli n taḍuṭ ukulli, wigi nettawi-ten-id si tmurt. Dentelle-agi n tqendyar iwaḍiyen. Ṣṣnaf-agi kul kettanat, ma ruḥeɣ kan. Taqendurt-nni. Tagi telsa akka Naɛima, akka. Meɛna ttḥewwiseɣ daɣen amek ad xedmeɣ s wigi n tmurt, rnuɣ-asen kra n leḥwal n syagi. Am tagi xedmeɣ-as dentelle. Rnuɣ-as takkagi leḥwayeǧ. Donc xedmeɣ lḥaǧa n tmurt-nneɣ. Rnuɣ-as lḥaǧa n dagi. Zik nettwali lfuḍa, tuɛlmeɣ ara ma tella dagi lfuḍa, akken tagini. Tigi i imucaɛen zik-nni. Tigi i imucaɛen zik-nni. Zik lfuḍa-agi n leḥrir. D tid meẓẓiyen i t-ittlusun. Tusemma timɣarin llant lfuḍa-nni tizurarin, qqaren-as lfuḍa n tgerwawin. Timeḥremt. Timeḥremin-nni. Ma d tigi akka n leḥrir, tid meẓẓiyen. Jeune femme akkagi. Dɣa atan yella ṣṣenf-agi-ni, yella ṣṣenf-agi daɣen i txedmeḍ akka taggara-agi-ni, d tagi tessufɣeḍ ddurt-agi. S dentelle, d ayen ur nettwali ara aṭas daɣen-nni. Nettat i t-id-yesnulfan. Nettat, d ayen igerrez daɣen-nni, daɣen lekmam-agi txedmeḍ akka daɣen yelha. Tella daɣen-nni lfuḍa-agi-ni, akken i teẓriḍ. Tura lfuḍa-agi daɣen nettabaɛ la couleur n lkettan. Tura, am tagi, am tagi, hati. Exactement. Tura nettabaɛ la couleur n lkettan, ad s-nxedem lfuḍa-ines. Dɣa ad d-smektiɣ ayen i lsaɣ agakku, ama d nekkini, ama tulawin-agi-ni, d ayen i d-iffɣen s ufus-im d ufus n yemma-m. Aṭas n ṣṣnaf akkagi n tulawin imi d-ṣubbent, yal yiwet d acu d taqendurt i telsa. Nemmeslay-d akka dɣa ɣef tqendurt i telsa Massa Taseɛdit. Tefka-yaɣ-d même Taseɛdit akka, tefka-yaɣ-d ttfaṣil ɣef tqendurt-agi-ni. Ad nuɣal tura, Massa Naɛima, taqendurt-is daɣen d tin i ifazen. Ay aḍra d acu aɣ-d-tmeslayeḍ ɣef tqendurt-agi-ni? Nniɣ-am taqendurt-agi, ttxiḍ-itt s lkettan awraɣ neɣ s ucebḥan. S wawraɣ, s wa d acebḥan i teslit. N Iwaḍiyen neɣ? Iwaḍiyen. Iwacu s-qqaren Iwaḍiyen taqendurt? Iwaḍiyen, axaṭer taddart n Iwaḍiyen, nuhni i ixedmen taqendurt-agi d tamezwarut, qqaren-as taqendurt Iwaḍiyen, nuhni i tt-ixedmen akka s les dentelles i tt-xeddmen. Akka. Xeddmen s les dentelles, mbeɛd kul yiwen amek i tt-ixeddem, yeɛni aḍbaɛ kul yiwen amek i tt-yeṭṭabaɛ. Nekkini xeddmeɣ-tent, qqareɣ-as tagi taqendurt Iwaḍiyen, ṭaqa tissatin ma as-d-rrent tissit, tigi s-tt-xeddmeɣ. Tigi dɣa yennat isem-is. Tura yeɛni beddel, llan les modèles nniḍen, llan, mačči yiwet ṣṣifa. Tella tqendurt, nat nexdem-itt akka s wigi lfeḍḍi, neɣ dduɣ-ini, neɣ neqqar-as taqendurt iɛeẓẓugen daɣen. Taqendurt iɛeẓẓugen. Akka. De toute façon, kul la région tesɛa taqendurt, ṣṣenf, amek yettxiḍi. Mi tin nat Iwaḍiyen d tagi. Tanemmirt. Dɣa ad nuɣal kan a Samiya, nemmeslay-d ɣef tqendurt n Naɛima, ad nuɣal ɣer Kahina. D acu daɣen ad d-temmeslayeḍ ɣef tqendurt-agi tecbeḥ daɣen? Tagi d taqendurt, ur ẓriɣ ad d-iniɣ lǧiha ansi tt-xedmen, meɛna taqendurt nbeddel-itt akka ciṭuḥ, nexdem-itt leḥwaci tijdidin ukelli. Mais akka, tfeṣṣel lefṣala n tqendurt n Leqbayel, s lfuḍa-ines. Nḥewwes ad tt-id-nessixfef akken cwiya, mais teqqim akken ṣṣifa n tqendurt n Leqbayel. Ula di tmurt ssuturent tiqendyar i wakken ad tceggɛeḍ ɣer tmurt. Beṣṣeḥ. Ṭaqa ma ruḥent syagi, beqqunt ad ruḥent ad sɛunt taqendurt n yisent. Donc ad ruḥent ar ɣur-i, ad ṭṭfent lqis-nsent, xeddmeɣ-asent taqendurt, ma wwḍent, ma sɛant tameɣra, ma sɛant lzem, taqendurt déjà tewjed, ur ttḥewwisent ara anda ad tt-id-xedment. Ak ad d-asent ar ɣur-i, ttxtirent ukelli, nekk ad as-tt-id-xedmeɣ, meɛna ad ruḥent ar tmurt, ad awint taqendurt-nsent. Ihi, a Samiya, d acu d tiɣri-nnem i tulawin tiqbayliyin s umata, ma neẓra d akken taqendurt n tmeṭṭut taqbaylit d tin i izemren ad tawi ay imḥun di tudert-nneɣ? Akka d-iniɣ, tesɛa azal, nettlusu-tt, nezmer, madam nettbeddil-as ṣṣenf, nexdem-itt amek nezmer ad tt-nels tura. Ad d-iniɣ ur sɛint ara ssebba bac akken ur tt-ttlusunt ara. Ad d-inint tesqel tqendurt, neɣ mi tura nessixef-itt, nelsa-tt, neswezl-itt, nexdem-itt am akken zemrent ad tt-lsent ula ar lxedma. Ulac acu ad tent-imenɛen akken ad lsent ula d taqendurt-agi ula ar lxedma. Ak ad d-iniɣ, ilaq ad tt-ǧǧent. D agerruj i nesɛa. Ilaq ad t-nḥader. Ad t-nḥader. Ad t-nḥader. Ilaq ad t-nettu. Tanemmirt. Ferḥeɣ imi yelli teṭṭef ṣṣenɛa-w. Akkagi, ur ttaddaɣ nettekki ahat i wayeḍ neɣ i tayeḍ neɣ. Akka, bac ur tt-ttettun ara medden. D ayen yelhan. D acu tessarameḍ daɣen? Ssarameɣ-as, ncallah, teɣzi n leɛmer, ad texdem tettṣeḥḥi, ad tkemmel i lxedma-s, attan ad txeddem meskint, ad ternu tigi, ad s-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa s wass ara texdem, ncallah. Tanemmirt kemm daɣen, ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer, ssarameɣ daɣen ad tuɣaleḍ yal aseggas. Teɣzi n leɛmer-nkent, ncallah, ula d kunemti. Ṛebbi ad trebḥemt akk fell-i. Tanemmirt, ncallah. Trebḥem akk, ncallah, fell-i. Amin. Tanemmirt, amin. Ncallah, a Ṛebbi ɛziz. Tin i d-yusan, ad terbeḥ fell-aɣ, ncallah. Ad nuɣal i tikkelt nniḍen, tadwilt taqbaylit dima tettkemmil, dɣa ass-agi-nni ameslay-nneɣ d win i d-yettilin ɣef tqendurt taqbaylit, ɣef umezruy n tmeṭṭut, tameṭṭut taqbaylit yettlusun akka leksiwa. Tanemmirt, Samiya, akken i d-tenniḍ, teǧǧiḍ-aɣ nekcem-d axxam-im, neẓra-kem d akken txeddmeḍ ayen igerrzen s ttawilat mecṭuḥen. Ay aḍra kemmini nniɣ-d d akken i txeddmeḍ deg uḥric akkagini n ttrebya n yigerdan, tessawaḍeḍ ɣas akken i tɛeyyiḍ ad tkecmeḍ axxam, d acu tettruḥuḍ daɣen i tessneḍ tamacint-nni ad tessufɣeḍ akka taqendurt? Teẓriḍ ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ad tɛaceḍ yis, tella deg idammen-im, deg ṛṛuḥ-iw, d taqendurt. Ad d-awḍeɣ xas akken ɛyiɣ, ad ruḥeɣ l'internet, ad smuquleɣ ma yella lmodel d-yeffɣen d ajdid. Ma ffɣeɣ ad d-qḍuɣ, ad ruḥeɣ ar tḥuna akk yeznuzuyen lkettanat. Lkettan i d-ufiɣ ilaq ad t-id-aɣeɣ. Dagi di Montréal. Dagi di Montréal, ttruḥuɣ ɣer Fabricville, ttruḥuɣ ɣer Saint-Hubert. Zemreɣ ad d-iniɣ taqendurt tamezwarut i xaḍeɣ, kullec uɣeɣ-t-id dagi. Ama zzegzat, llant, ur d-nettaf ara am di tmurt, meɛna llant, llant tesfifin, llan les zigzags-nni, tzemreḍ d ṣṣeḥ lfuḍa ilaq ad tt-id-tawiḍ si tmurt, ma d lkettan akka leḥrir yettemcabin ar wagi, kulli nettaf-it-id ar dagi. Yeḍra taqendurt acḥal n wussan neɣ sswayeɛ i teqqim i wakken ad tekfuḍ? Xeddmeɣ-tt s ṛṛuḥ-iw, xeddmeɣ-tt seg wul-iw, donc ur ḥettbeɣ ara sswayeɛ. Zemreɣ ad qqimeɣ yumayen, 3 eyyam, zemreɣ ad qqimeɣ ssmana, zemreɣ ad qqimeɣ 15 n yum deg tqendurt, xaṭer rnuɣ-tt-id zzyada. Rnuɣ-tt-id zzyada daɣen ɣef lxedma-w, donc akka ssebt, lḥedd, xeddmeɣ deg-s, neɣ ussan n lkunji-inu, xeddmeɣ 4 wussan, donc sɛiɣ toujours yiwen wass deg ssmana. Ilaq ad xedmeɣ. Ayɣer ad txedmeḍ akka i tulawin yettidiren dagi di lɣerba? Yella usuter s waṭas i tqendyar-agi? Yella usuter mliḥ. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ ur lḥiqeɣ ara ad t-xedmeɣ ukli. Kra ččḥent fell-i xaṭer ur lḥiqeɣ ara ad t-xedmeɣ. Llant tid xedmeɣ, ruḥent ar tmurt. Ama ruḥent akken i unebdu, ama d tislit, ama d tilawin ruḥent ar tmeɣra, ẓrant dinna ur sɛunt ara lweqt, ruḥent ad tt-id-xiḍent neɣ ad tt-id-aɣent, ttawint-tt sya. Ad d-yas lkettan si Lezzayer, ad d-tas lfuḍa si Lezzayer, leḥwac i syenna, ad tent-nxiḍ da, ad uɣalent ar din. Iɛawed lweqt, zik nessawal i tmurt ad xemmen, tura d kemm i ixeddmen ass-agi ɣer tmurt. Ttceggiɛeɣ-tent ar Marikan. L'internet-agi yettɛawan-aɣ-d mliḥ. Ad tili akkagi, axaṭer s Facebook. Xeddmeɣ akk ayen, ttmaleɣ-d akk ayen xeddmeɣ et tout. Ad d-ceggɛent akka ṣṣenf i bɣant, acu bɣant ukelli, ad sent-ceggɛeɣ d akuli, ad tent-taweḍ. Akka, ttasent-d si Québec, ttasent-d si Ottawa, ad xedment ar ɣur-i. Dɣa tella yiwet n temsalt nniḍen, ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ tiririt ɣef yiseqsi-agi-nni. Qqaren-d llant tqendyar d tid yemxalafen deg umḍiq ar wayeḍ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ taqendurt-agi, ad s-iniɣ ahat d taqendurt Iwaḍiyen. Ay aḍra, amek ad tɛeqleḍ taqendurt-agi d taqendurt Iwaḍiyen neɣ d taqendurt n tama nniḍen? D ṣṣeḥ, kul tamnaḍt txaḍ taqendurt i tt-iwulmen, i tt-iɛeǧben. Meɛna tin yettwassnen mliḥ mliḥ, amek i tt-id-tenniḍ, d tin Iwaḍiyen. Dɣa tin n Iwaḍiyen, taqendurt Iwaḍiyen? Taqendurt Iwaḍiyen temxalaf ciṭuḥ, xaṭer mačči aṭas n lelwan i tesɛa, sin lelwan kan i tesɛa. D awraɣ d uzeggaɣ af uberkan. Zemreɣ ad m-d-iniɣ Iwaḍiyen, tin Iwaḍiyen akk yettwassnen, yerna d nutni akk i s-d-yefkan akk rruḥ i tqendurt. Tella teqqim akken, neɣ ur tettkemmil ara aṭas ar zdat. Nutni xeddmen s waṭas. S waṭas. Ttlusun-tt s waṭas. Ttlusun-tt s waṭas, ad ruḥent ad xedment yis, xedmen aṭas les ateliers ɣur-sen. Donc, taqendurt Iwaḍiyen akk i yettwassnen. D acu nessaram daɣen ula ar uɣerbaz, tulawin zemrent ad lsent daɣen d ayen yesṭren. Ih, zemrent, surtout tura xfifet tqendurt, ttusut-tt akken i tt-bɣant. Donc, tagi Iwaḍiyen i yettwassnen mliḥ. Ttxiḍit s les dentelles kan, aṭas les dentelles am tigi akka, ad s-rnunt akka ciṭuḥ n zigzag, sɛant akk amek i ttabaɛent akk zigzagat-nni, amek i tt-xeddmen, donc d tin akk i yettwassnen. Même ar ɣur-sen sɛan tin n teslit weḥd-s, tin n teslit ad tesɛu, meqqaren aḥemmal, ad tels ass-nni deg wacu ad truḥ ar tala ass n sebɛa yyam-ines, d tin ad tels. Umbeɛd, imukan nniḍen sɛan taqendurt-nsen, tin n Buzgan, tin n Ɛẓaẓga, tettwassen s doré akked argenté, tafeḍḍit neɣ timdehhebt. Timdehhebt, d taqendurt icebḥen daɣen aṭas. At Yanni ttwassnen s tqendurt, At Yanni ttwassnen s tacebḥant. Tacebḥant, xaṭer nutni ttwassnen s lfeṭṭa. Donc, ilaq ad d-tban lfeṭṭa-nsen. Ilaq ad d-tban lfeṭṭa-nsen. Taqendurt-nsen daɣen tecbeḥ, temcabi tin Iwaḍiyen, parce que d timdewwert akka, tgen-as la dentelle. Tin At Wasif texdem s leḥwaci n taḍuṭ. Tella daɣen taqendurt i meqqaren lgergari, tella n zik, akken tettwattu ciṭuḥ, tuɣal-d tinna n umkan akken Agni Ubeɣran i tt-xeddmen, d taqendurt icebḥen mliḥ mliḥ. Tella taqendurt n Leqṣer, d taberkant, tinna tesɛa daɣen ccɣel l'histoire-ines. Qqaren-d akken d yelli-s ugellid, tebɣa ad taɣ yiwen, yugi baba-s, umbeɛd tenɣa iman-is. Imaren ḥeznen fell-as akk ugaden i lɛerc-nni-nsen, imaren ttlusun-tt ḥaca d taberkant. Xas ad ruḥen ar tmeɣra, taqendurt-nsen d taberkant. Akken i neẓra, yal taqendurt tesɛa amezruy. Ala, tesɛa amezruy-ines. Ar tura mazal ttlusun-tt d taberkant, tɛemmer-tt s waṭas s uzeggaɣ, akken i tt-ttlusut. Tella taqendurt Icawiyen, Icawiyen, zemreɣ ad m-d-iniɣ d tinna i yettemcabin s waṭas ar tqendurt n zik n zik maḍi. D timserreḥt kan. Leqmac daɣen-nni yettefranen, la leqmac ur tesɛi ara aṭas n lelwan neɣ ini, ad tafeḍ d taberkant kan, neɣ tesɛa daɣen-nni ijeǧǧigen, llant tqendyar daɣen akkenni, tidak n zik. Tin zik, ma yella akken, tin leḥrir, ttaǧǧant-tt kan i tmeɣriwin. Ɛziz taqendurt n leḥrir. Ma d tin n kul ass, leḥrir ur tezmireḍ ara ad telseḍ, tettagadeḍ fell-as ad yeqqers et tout. Donc, d lkettan n lxiḍ, lkettan n taḍuṭ, deg ccetwa. Ad tt-els d tin taḍuṭ, lkettan taḍuṭ, mi ttemserraḥ, snat kan di zigzag neɣ tlata ad s-rren. D ayenni. Dɣa leksiwa bla lfuḍa, ur d-rren ara s waṭas. Ay aḍra lfuḍat daɣen, akken i d-tenniḍ, tesṭer taqendurt, tesṭer tameṭṭut taqbaylit. Lfuḍa tesṭer taqendurt i telsa teqbaylit, akka. Ula d tinna tged-as ccbaḥa, cebḥet-tt. Xas ma tessels i lxedma, ad tessels akken d timserreḥt kan, mi ma tessels i tmeɣra, ad tessels am akken telsa taqendurt-nni-ines. Ula tefka-yas azal ula lfuḍa-nni. Tcebbeḥ-itt-id am akken tcebbeḥ taqendurt. Ay aḍra lfuḍa txedmeḍ-tent daɣen, neɣ? Labud, ma txedmeḍ taqendurt, ad txedmeḍ lfuḍa. Cfiɣ nekk lfuḍa tili d tazeggaɣt neɣ d taranǧit, d acu ass-agi-ni banent-d lfuḍat nniḍen. Amedya tagi lsiɣ akka neɣ tin i txedmeḍ? Nekkini tagi xedmeɣ-tt-id kan akka d timserreḥt. D acu txedmeḍ tiyaḍ? Beddelt-as, xedment-tt ula s lkettan nniḍen tura. Tikwal ad xedment taqendurt, ad s-rrent lfuḍa s lkettan n tqendurt-nni. C'est-à-dire, am akken ad d-iniɣ s tṛumit, c'est un accessoire qui accompagne la robe-nni, ilaq ad yili. Donc, mi ttcebbiḥent-tt am akken i ttcebbiḥent taqendurt. Dɣa nehder-d ɣef zzwaǧ, daɣen llant lmezmat nniḍen, ma iṭehher weqcic, neɣ daɣen tenniḍ-d llant leɛwayed anda tameṭṭut ilaq ad tels taqendurt neɣ xaṭi leksiwa, wakken ad d-tesbin belli d tameṭṭut n wexxam, mi s-iṭehher. Labud. Ma tesɛa, ma tezweǧ, attan tban. Ad tesɛu aṭas n tqendyar, mačči d yiwet neɣ snat, ad tels ṣṣbuḥ-ines, ad tels i sebɛ eyyam, taqendurt, ilaq ad tesɛu s waṭas, mačči d yiwet neɣ snat ad tesɛu. Akka, ma tesɛa llzem, ilaq-as taqendurt daɣen. Tinna, ma nruḥ ɣer tmeɣriwin-nneɣ, tin akk i nettaf. Kul yiwet tettḥewwis ad tels xir n tayeḍ, ad tecbeḥ akter n tayeḍ. Dɣa ma nehder-d daɣen asaru neɣ agus, d acu ara d-tiniḍ? Agus yella. Ẓriɣ ara agus neɣ asaru d yiwen neɣ xaṭi? D yiwen. Kul yiwen amek i s-yeqqar. Yella usaru n leḥrir, d win ara tels teslit. Yella usaru n taḍuṭ. Asaru n taḍuṭ yezḍa yezḍa tizuraz ukelli, umbeɛd ad ten-ssemlilen. Ad ten-ssemlilen. Asaru meqqer. Zemreɣ ad d-iniɣ waḥed n 3 n 4 lmitrat ay yesɛu, tettenḍ-it akken f ammas-is, yettḥadar fell-as. Parce que tameṭṭut n zik, quand même, tetteffeɣ ɣer lexla, ad terfed cci f uɛrur-is, ad terfed mmi-s neɣ yelli-s f uɛrur-is. Donc, yettɛawan-itt-id usaru-nni. I daɣen, yerna f tqendurt-nni-ines. Dɣa nekk cfiɣ ccbaḥa-ines dɣa. Nekk cfiɣ daɣen yiwet tmeṭṭut akka i tt-ẓriɣ, akken i d-ccfawat n temẓi, tettawi-d aɣanim, teskuray aṭas n, akken i qqaren, lexyuḍ, neɣ bac ad texdem asaru, kul yiwen s Axaṭer s uɣanim. S uɣanim, parce que ma tẓeṭṭeḍ akken izuraz-nni, ilaq ad ten-terr f uɣanim-nni, alamma yewweḍ-d d takurt. Iman kul ṣṣnaf, ad ttadament akk leṣnaf-nni, ad ten-nettarra akkenni, ad ten-ẓḍent umbeɛd. U d nutenti i ixeddmen daɣen-nni alwan-nni i sexdament. Sexdament s, cfiɣ ara isem-is, ma d-tiniḍ, sexdament nila. Sebɣa, sebɣa. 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 Ansi d-tekksent sebɣa-agi? Dagi, ur skiddibeɣ ara, mačči d ayen i d-qellbeɣ ara fell-as. Ẓriɣ kan isem-is sebɣa, sebɣen ula d lkettanat zik. Ad ili lkettanat i d-awint d acebḥan, n taḍuṭ neɣ ad t-rrent ad sebɣent. Ad neɛreḍ ad nexdem anadi mbeɛd ad nẓer ansi t-id. Ala, d winna d asirem-inu. Dɣa ulac aɣilif, dɣa neẓra daɣen-nni tameṭṭut taqbaylit, nehder-d akka ɣef lfuḍa, ɣef tqendurt. Yettkemmil, zik sexdament akka ttawil i d-ssuffuɣent di lexla i ccbaḥa. Ma nehder-d akka ɣef ugusim, neɣ d acu daɣen i d ameslay tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wayagi? D acu, d ayen i ntettu daɣen, ass-agi nessexdam ttawilat i d-nettaɣ di tḥuna. Voilà, ma truḥ ɣer tmeɣra, neɣ ma tesɛu lzem akka, ilaq ad tcebbeḥ iman-is ula d nettat. Donc, tettawi-d ayen yellan deg ufus-is. Donc, ad d-teddem agusim, d winna, d agusim ttekksen-t si ttejra n wajuj. D winna terwi, sɣarayent. Sɣarayent. Neɣ tezmer ad ddmen daɣen tajujt-nni, ma yella akken d tazegzawt, ad kksen iclem-nni-ines. Winna yetteqqes akter, mathalan. Yerna, zemreɣ ad d-iniɣ même d ddwa, parce que yettneqqi tuɣmas. Yukan ilaq ad t-issinen lɛibad akter. Et en même temps, yettarra-yas icenfiren-is, yettak-asen ssebɣa i icenfiren-is. Ttarrant taẓult i wallen-nsent. Sebɣent acebbub-nsent, amek i s-qqaren, sebɣa ucebbub, d taberkant. Neɣ s lḥenni. Aṭas n tamiwin daɣen ar tura, tiwlawin sexdament lḥenni, timɣarin dɣa, tilemẓiyin n wass-a, ula d tilemẓiyin tura, uɣalent ar lḥenni. Uɣalent ar lḥenni. Ẓrant d akken d ayen i t-inefɛen i tezmert-nsen. Inefɛen i ṣṣeḥḥa-nsent daɣen. Ma cikkeɣ ilaq-as une émission weḥd-s, le tatouage-agi, xaṭer yesɛa aṭas, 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 aṭas n lmeɛna. Aṭas n lmeɛna, akka. Ar tura mazal timɣarin n zik akka nettwali, mazal later uccem deg udmawen-nsent, nesteqsay ay aḍra amek i ssawḍent ad xedment akken i wudmawen-nsent. Ɣas d ayen ur sexdament ara ass-agi-nni. Amek i m-d-nniɣ, akken ẓriɣ nekkini sexdament si ccbaḥa, mais daɣen yesɛa les signes nniḍen, chaque, yesɛa des symboles. Akka. Symbole, tatouage-nni. Nekk, amek i m-d-nniɣ, ilaq-as tadwilt nniḍen. Weḥd-s, xaṭer aṭas, aṭas ara d-tjebdeḍ seg tatouage-agi. Maɛlic a Samia, akka. Dɣa, lfeḍḍa daɣen-nni, tameṭṭut, lekswa bla lfeḍḍa ur tekmil ara. Ur tekmil ara. Lfeṭṭa, tin ɣlayen, tin ɛzizen. Cfa ddheb ass-agi-nni ɣlayet aṭas, aṭas. Ɣlayet, ɛzizet fell-i. Nekkini d lfeṭṭa i ḥemmleɣ si zik-iw, ḥemmleɣ ad tt-lseɣ, ḥemmleɣ ad cebbḥeɣ yes. Mais lfeṭṭa daɣen tesɛa azal, bien sûr, et tesɛa le symbole-ines aussi, akka, s tmeṭṭut. Axelxal. Axelxal, ad tels deg uḍar-is, d ccbaḥa-s yernu. Tafzimt, d taḥaraft, tettḥarab fell-as. Tafzimt-nni ma tt-teqqen akken ɣef tqendurt, neɣ ad tt-teqqen ɣef uqerruy-is tmeṭṭut, tin ma ad d-tesɛu aqcic, neɣ ad tesseḍher i mmi-s, neɣ ad d-tawi tislit, ṣafi tettagad ɣef tiṭ, tettagad fell-as, ad terr tafzimt-nni. Yella waggus, aggus n lfeṭṭa. Yellan, ɣas ass-agi-nni lfeṭṭa akken i d-tenniḍ ɣlayet, leɛbad nniḍen ssexdamen ttawilat nniḍen i wakken ad d-sbinen d akken d lfeṭṭa i xedmen, ɣas akken mačči d lfeṭṭa. Ɣas mačči d lfeṭṭa, ɣlayet, lfeṭṭa, kul yiwen ɣef tezmert-is. Tidet. Mais, amek i d-qqaren, l'essentiel telsiḍ-tt. Tesɛa-tt, telsa-tt. D acu lfeṭṭa n zik i yeɣlayen wala lfeṭṭa n wass-a? Labud. Dɣa, Samia, ad nuɣal kan ɣef usenfar, ay aḍra tesɛiḍ asenfar neɣ le projet ar zdat, anda ad tessawḍeḍ ad teldiḍ akkagini, ad tettuḍ lxedma i txeddmeḍ d twacult-im, ad tefkeḍ azgen ameqqran di tmetti-nem neɣ di sswayeɛ-im, i wakken ad txedmeḍ, ad teldiḍ akkagi taḥanut neɣ ad teldiḍ amḍiq anda ad txedmeḍ tiqendyar-agi-nni n Leqbayel, ad tesxedmeḍ tulawin nniḍen. Ma yella nufa-d win ara ɣ-d-iɛiwnen, ma akka weḥd-i ur skiddibeɣ ara, ur zmireɣ ara. Xaṭer labud ad nɛic. Ilaq ad nɛic, nesɛa axxam, nesɛa arraw-nneɣ, ad ɣren. Donc, bac ad ǧǧeɣ lxedma, sɛiɣ ccehriya-inu, tettkeččem-d kul ccher, kul 15 n yum dɣa, bac ad xedmeɣ taqendurt, d ayen ḥemmleɣ. D acu teṭṭalab aṭas n yedrimen? Ṭṭalab lweqt, ṭṭalab, yerna dagi, xas ad tḍelbent i tmeɣriwin. Donc, llant les périodes anda tsels, les périodes ur tettlus ara s waṭas. Donc, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ad tt-rreɣ, ad xedmeɣ ḥaca ayagi. Malgré, yeɛni, d ayen ttmenniɣ, d ayen ḥemmleɣ, mais Allah ɣaleb, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kan akkagi taqendurt. Ay aḍra d ayen ara teǧǧeḍ daɣen-nni i dderya-m? Sɛiɣ ala arrac. Ah, sɛiɣ ḥaca arrac. Dɣa, tislit-im, ɣas ma tewwiḍ-tt-id. Amer, amer. Dɣa, d acu i ssarameɣ ad d-iniɣ tanemmirt meqqren ɣef wayagi. D acu i d awal-im ad d-tiniḍ i tulawin n Leqbayel dɣa, ay aḍra, ad sent-tiniḍ, lsemt taqendurt-agi, d taqendurt i d-irennun azgen i tmeṭṭut taqbaylit, imi d ayen i yesɛan azal meqqren. C'est-à-dire, segmi tt-xeddmeɣ akka tura déjà taqendurt-agi, aṭas n tlemẓiyin i d-yettasen, i tt-id-yeṭṭalaben. Zemreɣ ad d-iniɣ kra kter n tlawin timeqqranin. Donc, ugadeɣ ara aṭas, aṭas fell-as. Ẓriɣ-tt d akken la tleḥḥu. La tleḥḥu. Meɛna ssarameɣ d akken ad tkemmel akter, ad tt-lsent akter. Aṭas i tt-id-yeṭṭalaben i lxedma. Ṣafi ad tili d timserreḥt, ad tili ur ɣezzifet ara aṭas bac ad tt-lsent i lxedma. Donc, ssarameɣ ad akken ad tkemmel, ad telḥu, ad tt-ttaǧǧan ara medden. U d acu ssarameɣ daɣen, akken wiyaḍ ad qellben akken ad tettwassen akter. Ama s tira, ama s lxedma, ama mi ilaq ad tettwassen. Même dagi akka ma nleḥḥu Ma nelsa-t neffeɣ deg berra, ad ẓren belli ma nelsa-t d tiqbayliyin i nella. Steqsayen daɣen-nni ansi d-kkant tulawin-ihin, d acu i d taqendurt-ihin. Nga-yas, yeɛni, une petite parenthèse kan ad d-iniɣ, nxeddem la journée de la robe kabyle. Dɣa dagi i bɣiɣ ad d-, d ass n tqendurt, kul seggas akken 20 avril nxeddem-it dagi. Yaḍra d ayen ad d-ittuɣalen yal aseggas? 3 snin akken nxeddem-it. Pendant 3 ans, akken nxeddem-it. Dɣa kra n ddqayeq kan i d-iqqimen i wakken ad neqfel tadwilt n wass-a, yaḍra d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad d-iniɣ tanemmirt akk i wid yumnen s yessi, yumnen s wayen s xeddmeɣ, wid qui m'ont poussé à faire la robe. I kem-iǧǧan i wakken ad tkemmleḍ deg uḥric-agi n lexyaḍa. Teḥbibt ɛzizen mliḥ fell-i, tagi d Mekyusa. Akken nettat i yi-d-ifkan vraiment afud akken lebɣi ad tt-xedmeɣ dagi. Tumen s wayes xeddmeɣ, tefka-yi-d afud. Ayaḍra d yid-m i txeddem tagini, d taxeyyaḍt, neɣ? Taḥbibt-iw, d tin ssneɣ, d tin iḥemmlen daɣen taqendurt n Leqbayel s waṭas. Tebɣiḍ daɣen ad tesḥefḍeḍ tilemẓiyin, ad tefkeḍ daɣen ayen i tessneḍ. Ma llant tid yebɣan, aql-in dagi. Tanemmirt a Samya, dɣa s wakka ad neqfel tadwilt n wass-a, ccbaḥa n tqendyar-agi n Leqbayel. Ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.